Sirup Gurah Al-Afiat merupakan perpaduan herbal alami Indonesia dan Tibu Nabawi atau herbal Timur Tengah. Terbuat dari bahan-bahan ekstrak terpilih yang telah terbukti secara empiris mampu meningkatkan sistem kekebalan tubuh sekaligus mengobati flu dan batuk. Dalam menanggulangi influenza, pertama-tama sirup Gurah Al-Afiat bekerja memperkuat sistem imunitas penderita influenza. Kemudian secara bertahap, sirup gurah mengobati penderita sesuai dengan gejala yang ada atau simptomatik. Di antaranya dengan mengeluarkan dahak, menurunkan demam, menghangatkan badan, dan menambah nafsu makan. Kemudian bersama antibiotik alami yang terdapat dalam sirup gurah, sistem imunitas inilah yang bekerja melawan virus influenza. Dengan istirahat yang cukup, menghindari makanan yang berminyak, es, dan banyak minum air putih, pengobatan akan lebih efektif insya Allah.